الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى قال توصف الله تعالى مستوى تعالى إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض إنما مثل الحياة الدنيا angin pestine utawi perumpamaane urip ing dalam dunya. Innama mathalul hayatid dunya angin pestine utawi perumpamaane urip ing dalam dunya. Gambaran perumpamaan sifate kehidupan dunia iku kamain kaya banyu. Urip ning dunia iku padha karo banyu. Anzalna kamus nurono sapa ingsun Allah ma tak turun minas samai saking langit padha karo udan banyu sing diturunno saka langit berarti udan. Fakhtalato mongko njur campur bi kelawan mak sing diturunno saka langit mau. Fakhtalato mongko njur campur bi kelawan banyu apa sing campur nabatul ardi pira-pira tanduran kang tetep ing dalem bumi. Apa nabatul ardi pira-pira tanduran ing dalem bumi. Tanduran iku apa ae manyatane saking barang ya kang mangan ing ya kang mangan ing sapa sing mangan anasu manungsa wal an'amu lan pira-pira binatang ternak, yaitu tanduran sing dipakan manungsa lan dimakan hewan termasuk biji-bijian dan lain sebagainya. Sause campur hatta iza akhudat hingga nalikane wis mengambil apa al-ardu bumi zukhrufaha ing keindahane bumi. Artinya ketika bumi itu sudah tampak indah, wazayyana tegese yo apa niku mengambil yo indah, berhias dalam arti bagus. Wa wazayyana dadi bagus berarti indah apa bumi. Ketika bumi itu bagus dengan tanduran-tandurannya, tampak indah dengan gulung-gulungnya, bukit-bukitnya, bumi itu sekitar api. Wadhana dan telah menduga sopaluah penduduk dunia, dia menduga anau sesungguhnya mereka penduduk dunia itu qadiruna podo mampu sapa iku ahluha mampu alaiha ing atase menguasai dunia. Sehingga ketika dunia itu indah sekali dengan pernak-pernik dunia, tampak bagus dengan bukit-bukitnya, gunung-gunungnya, dengan air-air terjunnya wis apik-apik. Dan orang-orang penghuni dunia merasa dia mampu menguasai dunia. Ketika itu maka jadi mongko datanglah ing dunia apa amruna perintah kita urusan ingsun Allah berarti napa azab datanglah apa niku azab Allah lailan ing dalam waktu malam au naharan utawa ing dalam waktu rina tiba-tiba datang, bisa di waktu siang bisa di waktu malam, siang hari atau malam hari, yaitu siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dunia sudah dianggap indah, dunia sudah dianggap bagus,
tiba-tiba datang siapa itu urusan perintah Allah azab. Maka ketika azab datang, faja'alna, maka kami Allah menjadikan apa itu mau bumi, dalam arti tandurannya bumi yang sudah dianggap bagus tadi indah, kami jadikan hasil dan koyo dipanen habis wes. Tanduran yang mestinya bagus itu tiba-tiba ketika musibah datang, azab datang, hilang kayak telah dipanen. Entek wis, bahkan ka'alam tauna kaya ora pernah tumbuh apa nabat tadi bil amsi ing dalam kemarin. Kaya wingi ora ana tanduran. Entek ludes wis. Niku gambaran kehidupan dunia. Ketika orang sibuk ngurus dunia, ngobain dunia, mereka sudah merasakan nikmat dengan dunianya. Bahkan mereka merasa sudah bisa menguasai dunia, apa-apa diduweni wis. Apa-apa dimiliki. Sakarepe wis keturutan kabeh. Ketika mereka merasa sudah menguasai itu, tiba-tiba datanglah perintah Allah. Ketika berkaitan pribadi, tiba-tiba mati datang. Kena corona, tiba-tiba kena corona. Maka seolah-olah harta yang sudah dikejar-kejar sekian tahun itu kayak gak pernah dia miliki, karena tiba-tiba dia tinggal begitu saja. Hancur wes, tinggal begitu saja. Bahkan ketika dia berangkat ke kuburan, yang di rumah anak-anak yang bojone padha rebutan harta tinggalan. Nelongso. Niku lek urip ning donya ngene iku. Sampeyan sadar nggih ngene iku, gak sadar nggo ngene urip donya, sampeyan gak perhatikan. Wong sing nyambi gawe, wae isu sange reno, pol-polan mati kabeh tinggal. Kadzalika demikian itulah mufassilu nerangkan sapa ingsun, jelasaken sapa ingsun al ayat ing pira-pira ayat tanda kebesaran Allah li qaumin maring kaum yatafakkarun akan belum berpikir sapa kaum. Allah menjelaskan hal itu semua pada kaum umat manusia ini yang mau berpikir. Nek belum berpikir yo ora iso menjadi sebuah penjelasan. Arti ayat ini tadi penjelasan bagi atau keterangan bagi orang yang mau berpikir. Jadi makanya kita harus sering-sering berpikir tentang kehidupan yang sebenarnya. Jadi dunia itu hidup yang tidak sebenarnya. Dunia itu hidup yang tidak abadi. Dunia itu kehidupan yang tidak yang kekal. Tapi dunia adalah tempat lewat saja. Dunia ini adalah hanya tempat lewat saja, bukan tempat tujuan atau klimaks atau puncak. Jadi ini dunia hanya itu kudu cerdas awak itu. Wal ayat utai pira-pira ayat fi hadzal makna indul ikilah makna ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan hal ini iku kathiratun akeh, banyak berkaitan dengan kehidupan dunia, gambaran-gambaran kehidupan dunia itu akeh di ayat Al-Quran. Walaqad ahsanal qailu, walaqad ahsana, sungguh benar-benar bagus sopal qailu wong kang dawuh dalam syair ini. Inna lillahi ibadan futana talaqut dunya wa khaful fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Mustaf'ilun tak tes akhirnya diputus. Mustaf'ilun sakit tapi uang lagu ini jadi lain. Nah lagu ini
lillahi ibadan futana Tallaqud dunya wa khaful fitana. Inna lillahi ibadan, inna lillahi sak temene iku milik Allah. Artinya Allah mempunyai ibadan piro-piro hamba futonan yang cerdas-cerdas. Sesungguhnya Allah itu mempunyai hamba-hamba yang cerdas-cerdas. Yang cerdas-cerdas futonan. Bentuknya apa? Mereka dianggap cerdas. Tolaku podo megat. Apa megat itu? Mencerai itu apa? Memutus hubungan. Tolaku podo memutus hubungan sapa ibad. Podo memutus hubungan ad-dunya ing dunya. Mereka memutus hubungan dunia. Gak ngereken dunya, gak ngatekno dunya, gak mentingno dunya. Maksudnya tolak itu gak mentingno dunya. Ya diambil sebutuhnya saja. Wa khafulan padha wedi sapa ibad alfitana ing pira-pira fitnah. Mereka sama takut dengan berbagai macam fitnah. Fitnah ini bisa artinya orang itu dimasukkan di neraka. Mereka wedi gara-gara dunia, mereka dimasukkan oleh Allah ke neraka. Jadi fitnahnya seperti itu. Mereka wedi ketika gara-gara dunia mereka mendapat ujian yang luar biasa, azab dari Allah dunia sampai akhiratnya. Bagi mereka para wali-wali itu fitnah itu dihilangkan derajat kewaliannya. Mereka khawatir ketika sudah mendapatkan derajat kewalian, lalu gara-gara dunia, gara-gara materi, lalu Allah mencabut kembali kewaliannya. Itu Masya Allah berat bagi wali-wali Allah. Jadi dunia itu ditinggal oleh mereka, enggak dipenting, ya diambil sebutuhnya saja. Diambil untuk menutup aurat, diambil untuk makan minum, untuk kebutuhan ibadah dan lain sebagainya. Itu aja. Nadharu padha angen-angen sapa iku mau ibad sing cerdas-cerdas tadi. Nadharu padha angen-angen sapa ibad fiha ay fid dunya ing dalam dunya dengan pandangan basirah mata hatinya. Dengan pandangan mata hatinya, bukan pandangan mata kepala. Mereka memperhatikan, melihat dunia dengan mata kepala, mata hatinya. Maka falam ma'alimu, maka nalikane podo yakin. Ma'alam falam ma'alimu, maka nalikane podo yakin sapa iku mafutonan. Setelah mereka mengangen-angen melihat dunia dengan mata hatinya, dan mereka menjual terhadap dunia itu bukan yang sebenarnya, karena itu mereka yakin. Mereka meyakini nek anda sak temene dunya iku laisa ora ana apa dunya lihayin bagi wong urip iku watonan dadi bumi pijaan. Jadi bagi mereka setelah memperhatikan yang sebenarnya tentang dunia, maka kesimpulannya dunia itu bukan tempat tempat tinggal. Watonan itu tempat tinggal daripada mereka orang-orang yang hidup. Jadi dunia itu bukan tempat tinggal bagi orang yang hidup. Dunia itu hanya tempat lewat saja. Ja'alu padha dadekno sapa ibad ha ing dunia didadekno lujatan ing segara ai bahron. Mereka menjadikan dunia itu bahron, segara. Apa? Segara itu tempat lewat thariqah. Dijadikan thariqah wa takhlaqatu dadekno sapa iku mau futonan apa ibad futonan tadi. Dadekno sholihal a'mali ing baguse pira-pira amal. Amal-amal solehnya mereka jadikan sufunan ing pira-pira perahu fiha ing dalam dunia. Lalu amal solehnya, kebaikan-kebaikannya oleh mereka dijadikan sebagai safinah, sebagai napa niku perahu, sebagai kendaraan, sebagai syariat. Niku.
Jadi amal soleh itu syariatnya, lalu dunia ini jalane. Jadi kendaraan itu safinah, kendaraan itu amal soleh, solehnya jalannya itu adalah apa namanya dunia. Jadi dunia ini bagaikan jalan lujah, jalan yang dalam, yang jauh, di dalamnya banyak rintangan-rintangan. Dan ini dunia itu seperti itu. Jadi amal soleh sebagai apa itu safinah perahu. Berarti kalau perahu itu berarti syariat, kalau jalan berarti thariq. Tujuan akhirnya apa? Klimaknya apa? Ma'rifat. Ma'rifat nenggone Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho niku. Iki ora yang cerdas. Fa idza kana muqanalikane ono apa haluha keadaan dunia iku keadaan wasaftu kang mensifati sapa ingsun ing ma. Ketika dunia seperti itu keadaannya apa? Ternyata dunia itu bukan panggonan sing layak untuk dijadikan tempat hidup bagi orang-orang, tempat pijakan bagi orang yang hidup. Ketika dunia itu bukan tempat kelanggengan, tetapi tempat kerusakan. Ketika dunia bukan tempat kebahagiaan, tapi justru tempat untuk kesengsaraan. Wahalalan keadaan ono sapa keadaan kita. Wa malan barang kulikna kang diciptakan sapa kita lau kedue mak. Iku ma barang kodam tu kang wis dhisikno sapa ingsun ing mak. Ketika keadaan kita manusia dan apa namanya tembe akhir manusia diciptakan adalah untuk hal ibadah, yaitu sebagaimana yang disampaikan kemarin. Menungso diciptakan oleh Allah semata-mata akhirnya bilang ibadah di mata Gusti Allah. Keadaan kita memang seperti itu, dunia seperti itu. Keadaan kita selaku manusia itu mau gak mau kita kalau ingin menjadi hamba Allah yang bahagia, maka orientasi kita adalah melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika hal yang seperti itu, keadaan dunia seperti itu, keadaan kita selaku hamba Allah seperti itu pula, yakni wajib mengibadah kepada Allah, maka fahakun, maka iku wajib, fahakun mongko iku wajib alal mukallafi ing atase wong mukallaf, wong Islam berbalik berakal sehat. Fahakun mongko iku wajib alal mukallafi ing atase wong mukallaf, berarti muslim berakal sehat, sudah masuk siapa balik. Ayat haba utawi to berangkat sapa wong atau memulai nandani sapa mukallaf binafsihi dengan dirinya sendiri madhabal akhyari koyo madhabal akhyari koyo ule nandani pira-pira wong kang bagus-bagus. Akhyar jamaknya khairun. Dadi koyo tandangane wong sing bagus-bagus koyo para wali-wali, para syuhada, para sholihin. Mereka selalu menggunakan kehidupannya ini semata untuk mengabdikan dirinya kepada Allah. Wa yasukalan nambah sapa wong, berjalan sapa wong maslahah ulinuha ing dalem dalane wong sing duweni akal sempurna ulinuha wal absor lan duweni peninggal hati. Hendaklah orang mukallaf itu berjalan sesuai dengan rel jalan wong-wong sing cerdas-cerdas, wong sing duwe mata hati. Yaiku apa? Yaitu menjadikan dunia lujatan, lalu menjadikan amal soleh sebagai sufuna. Wa yata'ahabbalan daknya bersiap-siap sapa mukallaf, bersiap-siap lima maring barang. Asal tukang awi isyarah sapa ingsun ilaihi maring ma. Maka hendaklah dirinya bersiap-siap untuk melakukan sesuatu sebagaimana yang sudah aku isyaratkan tadi. Apa? Ya melakukan penghambaan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini mestinya seperti itu. Nanti siap-siap untuk memperbanyak apa niku pundi-pundi amal soleh. Nanti siap-siap model ngoten niku. Wayah tamalan gatekno
niti-niti nemen-nemeni memperhatikan sapa wong, memperhatikan bima kelawan barang. Nabah tukang wis ngelingno sapa ingsun alaihi ing atase wong mau. Dia hendaklah memperhatikan apa-apa yang telah aku elingkan, ingatkan kepadanya. Apa itu yang sudah diingatkan kepadanya? Tidak ada lagi adalah segera berangkat nandani ayat haba madhabal akhir tadi. Kemudian ya sulukal ulinduha dan lain sebagainya. Mestinya segera seperti itu. Siap-siap melakukan hal seperti itu. Wa aswabu tariqin lau fi dzalika. Wa aswabu tariqin utawi bener-bener jalan lahu bagi orang tadi mukallaf fi dzalika dalam hal itu. Dalam hal itu apa? Dalam hal menghasilkan semua keinginan yang baik-baik tadi. Wa arsadu malan luweh apa niku mau luweh bisa menunjukkannya barang. Wa arsadu malan luweh bisa oleh paring petunjuk barang. Yasluku kang apa ngambah sapa wa ing ma bayane minal masaliki nyatane sange pira-pira dalan. Artinya jalan yang paling bisa menunjukkan orang itu, menuntun orang itu menuju tujuan akhir tadi, yakni untuk bisa menjadi orang-orang pilihan, orang-orang yang cerdas dan sebagainya. Mak iku at-ta'addubu gawe tata krama, iku at-ta'addubu gawe tata krama. Gawe tata krama bima kelawan barang sohatan soheh apa mang soheh an nabiyina saking nabi kita. Sapa iku sayyidil awwalin kang dadi tuwane pira-pira wong kang awal-awal wal akhirin lan pira-pira wong sing akhir. Wa akramis sabiqin lan mulya-mulyane wong kang dhisik wal lahiqin lan wong sing menyusul, berarti orang-orang yang keri. Shalawatullah utawi pira-pira selawate Allah wa salamuhu lan pira-pira salame Allah wa salam lan salame Allah iku alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi wa ala sairil nabiyyin lan ing atase sakabehane pira-pira nabi. Dadi jalan yang bisa menuntun menuju jalan yang paling lurus, cara yang bisa menunjukkan orang menuju jalan yang lurus, cara yang paling benar yang bisa menuntun orang menjadi orang-orang yang pilihan tadi adalah beretika, bertata krama sebagaimana tata kramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu diantaranya adalah saling tolong. Kenapa kok Imam Nawawi mengajak kita seperti ini? Memberikan solusi yang terbaik bagi siapapun untuk bisa menjadi orang-orang yang pilihan. Jangan tertipu dengan dunia. Dunia itu seperti itu. Direbut, diambil temenanan, boleh temenanan, mari ngono tinggal. Kenapa kok diingatkan oleh Imam Nawawi? Waqad qala, teman-teman musdawuh sapa ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awan lan padha tolong-menolong sira kabeh 'alal birri ing atase kebagusan wa taqwa lan ing atase ketakwaan. Waqad sahalan teman-teman sahih an Rasulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sahih? Annahu satruse hadis annahu qala ini hadis sahih. Annahu satemene Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Wallahu fi 'aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Di sini ada makal abdu itu makana saja. Wallahu utai Gusti Allah iku fi 'aunil 'abdi tetep ing dalam nulungi hambane. Allah itu tetap memberikan pertolongan terhadap hambanya. Madamal 'abdu maka selagine ono sapa al 'abdu kawula kana ono ka al-'abdune ora ning gone anu kae ono maka nal abdu selagi ono sopal abdu aku domir
maka selagi ana sapa dia abdu ana iku fi auni akhihi tetap ing dalam nulungi kancane. Artinya napa? Allah akan memberikan pertolongan ketika orang itu, Allah akan memberikan pertolongan terhadap hambanya ketika hamba Allah itu selalu memberikan pertolongan kepada yang lain. Artinya selagi orang itu masih tolong menolong, maka Allah akan memberi pertolongan. Tetapi kalau Allah manusia itu sudah saling menjatuhkan, maka Allah juga akan memberikan hukum. Wa anna ulal saat temene kanjeng Nabi Muhammad iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi ki dawuh ngeten. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Man utawi sapa wong iku dalla memberi petunjuk sapa menunjukkan sapa wong. Man utawi sapa wong iku dalla menunjukkan sapa wong ala khairin ing atase kebagusan. Sapa wong sing menunjukkan orang untuk melakukan kebagusan ya falahu mongko iku baginya mithlu ajri fa'alihi seperti ganjarane wong kang lakoni khair. Dia mendapatkan pahala sebagaimana pahala yang dilakukan wong sing diberikan petunjuk tadi. Nek gelem ora gelem ya wis oleh ganjarane dakwah tadi. Wa anna la sak temene kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi dawuh man da'a ila hudan. Man utawi sapa wong iku da'a mengajak-ngajak sapa man berdakwah sapa man ila hudan menuju petunjuk Allah. Barang siapa mengajak-ngajak orang lain menuju jalan Allah, petunjuk kepada Allah, karena moko ana iku lahu baginya minal ajri saking ganjaran mithlu ujuriman seperti apa sing ana mithlu ujuriman padha karo pira-pira ganjarane wong. Tapi akan anu sapa manhu iman yang pertama, yakni wong sing ngajak, maka dia akan mendapatkan pahala orang yang telah mengikuti orang yang mengajak tadi apa oleh ganjarane kebaikan wong sing gelem dijak tadi. Layak musuh orang yudo apa dari hal itu min ujurihim saking biro-biro ganjarane wong sing wis anut mantabiat, orang mengurangi ganjaran mereka syai'an sedikit pun. Plus tidak mengurangi pahala orang-orang yang telah mengikuti tadi. Wa annahu lan satamane kanjeng Nabi Muhammad iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad dawuh li Ali maring Sayyidina Ali dalam kasih kanjeng Nabi. Fa wallah maka demi Allah la ayah dia yakti yen to maring petunjuk sapa Allah Gusti Allah bika lantaran dirimu. Kata kanjeng Nabi dan Sayyidina Ali dalam kanjeng Nabi, demi Allah, jika sekiranya Allah memberikan petunjuk pada orang lain, pada hambanya, lantaran dengan dakwahmu, sampai dakwah ngajak-ngajak wong, begitu sampai ngajak wong itu tidak benar, gelem wong itu ngajak rajulan ing wong siji, rajulan ing wong lanang wahidan kang siji. Iku khairun lebih baiklah bagimu min humurin na'am daripada sedekah kelawan apa itu binatang ternak sing rupane abang. Unta sing rupane abang itu kan larang. Ini apa? Lebih baik daripada bersedekah dengan hewan yang terlarang, bukan terlarang, bukan yang dilarang, bukan. Termahal, terlarang. Jadi, makanya penting aja itu penting. Ayo kan ngajikan. Ayo kan tangi kan, ngajikan. Tuturai kan. Itu ganjaran. Fara'a itu mongko ningali sapa ketika Imam Nawawi seperti itu melihat ganjarane dakwah, melihat ganjarane tolong menolong. Fara'a itu mongko ningali sapa ingsun atau napa. Fara'a itu aku mana yakin. Para itu mongko meyakini sapa ingsun, yakin sapa ingsun an azma ing yen to ngumpulna sapa ingsun mukhtasar ing kitab ringkas, mukhtasar ing kitab yang ringkas.
minal ahadits sahihah sang pira-pira hadis yang sahih. Ya hadis kitab ini mustamil yang memuat alama ing atase barang yang kang ana apa ana iku thariqah dadi dalan li sahibihi maring wong kang duweni dalan ila akhirati maring akhirat. Yang mana kitab Mukhtasar ini memuat sesuatu itu bisa menjadikan jalan petunjuk bagi orang-orang yang mempunyai kitab ini tadi menuju akhirat. Berarti kitab yang bisa menuntun kepada akhirat. Wa muhasilan lan bisa ngasilaken li adabihi maring pira-pira tata krama wong al batinati kan zahir batin wa zahirati lan apa iku zahir, dan bisa menimbulkan orang itu yang mempunyai kitab ini, sing gelem ngaji kitab ini, Mukhtasar ini, bisa menjadikan dirinya bisa ngasilnya tata krama zahir batin. Zahire tata krama, batine tata krama. Aja sampai zahire tata krama, batine gak. Lho niki wong munafik. Jami'an kan komplit dalam arti mengumpulkan litarghib maring mendorong motivasi wa targhib lan meden-medeni. Yang kitab ini Mukhtasar ini mengumpulkan hadis-hadis targhib, hadis-hadis yang mendorong orang melakukan kebaikan, wa targhib dan meden-medeni wong nglakoni keburukan. Wasairi anwa'i adabis salikin lan sakabehane pira-pira maceme pira-pira tata kramane wong salih. Salih itu orang yang nambah marane Gusti Allah. Yani para orang-orang yang berkeinginan menuju Gusti Allah, para santri. Apa itu? Min ahadits zuhdi. Rupane saking pira-pira hadis tentang zuhud. Lho niki. Wa riyadhatin nufus lan tentang riyadhati ati menangi hawa nafsu wa tahdhibil akhlaq lan bersihno akhlak wa taharatil qulub lan mensucikan hati wa ilaji lan ngobati hati wa siyanatil jawarih lan menjaga anggota tubuh wa izalati i'wajiha lan ngilangno apa iku bengkonge apa jawarih lan hati. Sing bengkong-bengkong dikencengno, hati sing bengkong diluruskan. Wa dzalika dan lain-lainnya mimma qasidil arifin saking pira-pira tujuane wong sing ahli makrifat dumateng Gusti Allah. Wa al-tazikulan yang gubi sapa ingsun. Ingsun Imam Nawawi fihi dalam Mukhtasar ini, kitab yang ringkas ini. Aku nyanggupi Allah al-Qur'an yen to ora nyebut sapa ingsun illa kecuali hadisan ing hadis sahih minal wadihat di antara pira-pira hadis yang jelas. Beliau Imam Nawawi berjanji nyanggupi dalam arti berjanji tidak menyebut dalam kitab ini kecuali hadis-hadis yang sahih yang jelas dan diambil dari hadis yang jelas. Mudhofan halid disandarkan ilal kutubi maring pira-pira kitab as-sahihati yang sahih al-masyhurati yang masyhur. Semua itu disandarkan pada kitab-kitab sahih, hadis yang sahih dan masyhur. Wa usadilan gawe kawitan sapa ingsun al-abwaba ing pira-pira bab minal Qur'an saking Al-Qur'an al-aziz kang mulya diawali dikawiti bi ayatin kelawan piro-piro ayat karimatin kang mulya. Setiap bab ini dikawiti dengan ayat-ayat yang mulya. Wa wasyiha lan jelasaken padha mawon. Wa wasyiha lan jelasno sapa ingsun ma ing barang yahtajukan butuh sapa wong yakni sahih ila dhabtin maring melanggeri au syarhi ila dhabti maring melanggeri au syarhi makna utawa maring jelasaken maknane. Itu juga dijelaskan nanti setelah akhir dijelaskan iki maknane ngene iki maknane ngene dijelaskan oleh maknane juga. Sifatnya makna khafiyun kan sama bila qaisa
binafaisa ya. Binafaisa kelawan pira-pira makna kang indah. Nafis binafaisa kelawan pira-pira makna yang indah minat tambihat saking pira-pira tambih pengilinge. Wa idza qultu lanalikane ngucap sapa ingsun Imam Nawawi fi akhir hadits ing akhir hadis ketika beliau mengucapkan muttafaqun alaih. Apa itu ketika beliau mengatakan di hadis muttafaqun alaih, maka fa makna mongko iku te maknane muttafaqun alaih iku rawahu Bukhari wa Muslim. Jadi ketika muttafaq alaih berarti hadis itu diriwayatkan Bukhari Muslim. Wa arjulan arep sapa ingsun intam malamun sempurna apa hadal kitab ikilah kitab. Aku berharap jika kitab ini sempurna, mengharapkan ayakuna ayito ono apa hadal kitab ana iku saikon giring, ana iku saikon apa yang menggiring, apa menggiring ya menggiring lil mu'tani mari wong sing merhatekno bi iklan hadal kitab digiring ilal akhirat ilal khairati mari pira-pira kebagusan hajizan lahu tur menghalang-halangi lahu bagi wong sing gatekno mu'tani tadi an anwa'il qaba'i ditutup dihalang-halangi an anwa'il qaba'i saking pira-pira maceme pira-pira keburukan wal muhlikat lan pira-pira perkara kang bisa menghancurkan. Jadi harapan Imam Nawawi kitab ini satu bisa mendorong, bisa menggiring orang yang memperhatikan dalam arti maca nyinau di kitab ini menuju kebaikan dan bisa menjadi tameng, bisa menjadi napa hajiz, tutup, perisai dari berbagai macam keburukan dan hal-hal yang merusak. Wa ana utawi ingsun isa Imam Nawawi iku sailun memohon sapa ingsun akhon ing sedulur saya memohon kepada sedulur-sedulur intaf akan memanfaatkan sapa akhon bisain kelan suwi-suwi mirsani kitab. Aku memohon kepada siapapun dulur-dulur sing memanfaatkan kitab ini sing gunakno kitab niki, aku memohon ayat Allah untuk mendoakan sapa akhon li ingsun wali-wali daya lan mari kedua orang tuaku wa masyaikh lan pira-pira guruku wasair ahbab minal berserta pira-pira kekasih ingsun wal muslimin lan pira-pira wong muslim. Aku ndongakno, aku mohon agar orang-orang sing gelem maca niki ndongakno aku, ndongakno wong tuaku, ndongakno guru-guruku, ndongakno kanca-kancaku, ndongakno wong muslimin semuanya. Wa Allah lan iku ing atase Allah al-Karim kang mulya iktimati utawi sandaran ingsun. Hanya kepada Allah aku bersandar. Wa ilahi lan maring Gusti Allah tafwidi utawi apa iku penyerahan ingsun. Wastina dilan sandaran ingsun padha. Dan hanya kepada Allah aku menyerahkan segala urusanku dan menyandarkan segala urusanku. Wa hasbi lan iku nyukupi ingsun Allahu ta'ala Gusti Allah. Wa ni'malan iku sabagus-bagus al-wakilu sapa al-wakilu zat kang dipasri utawi Gusti Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim alil hakim. La haula ora ana daya sumukir saking neraka wala quwwata lan ora ana kekuatan melakukan ibadah illa kecuali billahi kelawan pitulungane Allah al-aziz kang maha perkasa al-hakim kang maha bijaksana. Bab ikhlas